Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 4 akan membuat video praktek tentang menyembelih hewan dalam Islam. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan anggota saya terlebih dahulu. Perkenalkan, saya Webi Sinjandra ini. Saya Mungkin Darbi Patricia. Saya Adin Prasetyo. Sekian video praktek tentang menyembelih hewan dari kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.